Pini ada babirta long pen kadu kabya phantame kardom na pazuriklo. Tangte pini ada babirta arjuita. Caribbean long autonomous council constituency Lumbazong constituency of Harman Patumi Langsoliat Higher Secondary School along Paduponsi Kechengsi Special Health and Wellness Camp Padupon-tanglo. Caribbean long autonomous council ano denga rumalong kedo Health and Family Welfare Department pen pini Lumbazong constituency of Harman Kechengsi Okpran Kelang Arungaje mate Special Health and Wellness Camp Padupon. Laswa Camp Lumbazong Constituency IMAC Joni Timungsi Impupong Bangso Kang Puamayalong Caribbean Long Autonomous Council Joint Secretary Rajesh Terang Lapen Dr. Atum Chatong Bukazan Dynamic Self-Defense Wushu Academy pen paterpi ponsi ingdeng Croatia Caribbean Long District Wushu Championship Surhinira inkoy rapho anikana pharman ke paman ponalong keteng sianong e denga Wushu Academy pen kachapalang pona birta nile tuma perang ke rajib be pen birta nang pale Denga Wushu Academy pen kedamtang Surhinira krei plianingkan amahang pathek pongsi denarong lapen vothunga ji ahawara pharman non ke thurmi ari soejanga tuma phan Wushu kapathu aning ke dok atuma phan warsai pipongsi non puanta denarong pathu aklamalong Wushu kapathu ari soejang nang bat bom pen state level pen chenglok national level antame pathu ponlo Bon setame isining duga bangke denga Wushu Academy piningkan an ningkan kep sosiarta plengda dapita kethir thep Wushu Academy ahemawe Lason si non hejong theria chikloni phain kora sirke pen ni phai thomke pa pharman paninia pharman bukazan Dr. Bhupen Hazarika Cultural Hall along ingdeng Croatia Caribbean Long District Wushu Championship Surhinira inkoira pho anikana pharman kapaman panalong kecheng sianong e Denga Wushu Academy pen best team chepalong ponsi denarong la pen vothunga ji ahawara pharman nongme wan pi ponlo 3 4 Kanius kelang rat tempat dilitum laki orkar benglong Wushu Championship kipadopon lagi Bokajana adim se padopon lo ada organize tumbang ke Dynamic Self Defense Academy tu se organize pon lo lapente hada kacitong pon ilitum unit mati aklaf kacitong pon kado kobe club sir cap do la club sir cap ang bong pen ilitum cipati dun pen ilitum so marbang talented mati sub ke thek ke do ko jok si ilitum club mati unit bang si kimi na yang thek mati ke cheng si anong i bestim bang chapalong lo apen nilitum kado we chapati dun la ke bang koira isi do bang koira isi pen ke cheng si nong e gold medalist ke chapalong dun la ke bang kripli do la pen silver medalist bang thero la pen bronze medalist mati ke thomang deng bang inud long dun lo nilitum prayers tola orkar bing long mati aso ki pathu long pen kimin nai hang thek mati talented kang bai pondu halada aso long ki long pon hilitum players mati alang limen ki karchu ingleng kusipu alang under 12 along sipathu under 12 36 kg ki diguri long sipathu pen alang li misen anong aja palong tun pen gold medal palong pen aku alang li aku kimin nai hang thek best fighter ta me palong tun lo la pente hala da kacitong dun June mata unit laki do kena rong pantai silo dok muka parokhowa bukulia ke dipu aja ini tum non media person tum ta solo la dake bang ko kado la pen anutin ne tum han la inut bahani nang kerap tundu amen sung data inuni de la si alang ni men babu to kita do yang pen bang bang e pu dak dariah posi pu tata penan nang cerap lo pendak tebe momin puta alang lita penan nang cerap lo
son dak taksi Karbiang long dak den arong pen paroka atum an same nang cerap do na son do sonte mi parji pula peni tum non dak khela phanda somarta do ke do ulo ame khela dimbang sabje kadure do chat la si thek re chat thek mu chora tum ni tum hanang ra pa sonte mi parji pusi ili in pen chuning ri HPCF amay pu lai turning leng Caribbean Long Autonomous Council Art and Culture Board Chairman Kachipalong Dunapot Hampang Song Atum AJYCP ACYPA ATASU Lapen KSC Atum Kar Chopona Jam Mekeding Pon Abirta Nangle Lai turning leng alang li note abarim KSC Lamding Road along Sidame advisor ang hoy ke claim duntang abang puiklo Lapen alang li Hills People Cultural Forum mate HPCF Surihini rakre phuaning kan pen sengpongsi alang ni chairman ang hoy ing nipon det pen Caribbean long along khaing koi ra trok atuma phan pang room pen isi jutang jubara nat paching thur lapen a sitin akhayang bong ning isi ke do pen isi vet ahong jaya long kiwan abang phuiklo Apithu alang li BJP Rataria song along chipa obdunsi ke claim kedam ke mesen pu theklong si is Caribbean Long District BJP spokesperson ang hoy chipa long ponsi claim bong wang bong una hut alang ni phan Caribbean Long Autonomous Council along CEM Dr. Tuliram Long Hangpen Art and Culture Board Chairman ang hoy pekpon lo Laso ningkarong ningkang sam chipaklang ponsi pinibukazan CCI Guest House along man ke do Carbia poho momento certificate pi pazir ponsi ar chopo Lasong si bangso kar chopo na mayalong MAC Penpiga Rengma Tongthang Tauthang Genfed Board Chairman AJYCP Central Executive Member G2 Pukan AJYCP Amepu Sandip Saikia Chunbang Meloy Duara ACYCP Caribbean Long District Committee Amepu Chitro Barwa ATASU Caribbean Long District Committee Amepu Randip Borwa KSA Bukazan District Committee Amepu Raju Ingleng Ratsaiklem Bang Horeningti Abarem Karbila Medamai Amepu Barimingti Lapen Pinangan Hampang Stonga Long Klembang Pubang Piatum Chetong Dunsi Mesen Pen Kar Choponamai Pachunpon Bukazan Hanjang Sopen Bisnu Lecture Report Kat News Lakhain ko ratrok Dwarbaguri MAC constituency angkang Lokhojan Timung Singnar Arong Asar Karlitang Borong Singnar Alangli Delhi Rong Sopipen Heman Ketitang abang arpom kaciwanci aphan Caribbean Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Adona Rabatum Kerap Kacuha Jethong dame Karlitang Borong Singnar alang istong maratum lo kecar yadim keda mate kachilang dama hot kopai kilang no penajok keso jolong roksi tong sikot pen se chilang setame un edet si non ke tithitang abang harpom hem an kachiwan jiak phan angta tangka kawe kisung thektik Asi Caribbean Long pen aning kemenai habang pu Caribbean Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang Local MEC mate Yem Richard Togbi Anparta Caribbean Long along kethe kedingatum lapen hampang sung atum aphan ahemasar lapen Lokhojan Timung Singnar arong ara pen mekri meklang pen kirap katu hangpon pedul nang lipanang ke tuning ripon ho CM sa ni ke ninje ta tekte lo ha difícil so manung chali do ete sa okay ha kisu ke mane ana samaram han kichilang dam pulo sosar bura ke heman ke dam ke misen angke handang le ro keson yom ne lason kisu bimar chulong lok lo angke lason ada bius dam dia lo mungkin non mang ke si cilang bom ta un dia lo non ke ju sarburata be dia lo kichiwani phana hu bidanang pidun tha putisar nang li phanang tuning ri le tholo mane angke joda lokho gambura lo nili polo
นี่เลียสุเปียกเลงมังโลละสินังลิพานังจุนิงริลิทอลสาว pini nalipan chuniri alam thegel phun lo je mili hu po lo somar delhi lo ke chali atum phan ke chilang dam poma dak pen dam ro poma ni thom ni pli pini hopta ne an nang arni nang man lo jo asi langli hala dak li pen se chalong lok ma si ni thom ni pli ne guhat delhi hospital si chelang bom lo sitame un edelo la sinon bangso patient mate la so dead body ni tum kichi banjia phanta akisik sak dokok lo sar la si flight pen si banji puta 2 lakh nahi ta hosa la si nirtum ke upay masya velo la si kachirok nali phan nang chohang nali aje upay pe hetame Nirabdun bek thasa la sinali panchuning rila Tang te pini adaba birta bangke kang tonik long tado ka beta me 2 me thak me kurwang thu